Horas Mahita Sudina. Saat Mahita tu ulota sadarion ima parminggota laos nama katidakon haporsiaw na nakota marindi Mahita. Mari iti guarni bata amadot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot guarni tot di parbadian na tumupalangit dot tanoon. Amen. Songonon do hatani Tuhan Yesus. Martua makana mawas malemi da hati goran. Ai si pabusuron do nasida. Martua ma akana ias todi. Ai idon nasida do di bata. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan di bata manami na di banua gicang, hupangi dohami tuho, saya leon ma tuhami to di hasito ngadot dame, asa takas subo tuhami nasa lomoni roham, jalau rupi mahami, mangulahoni sian nasa gogo nami, marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mamu. Jalo hamuma barita nauli di minggu tasa darion imana dienet sian buku Yohanes bindu 10 tulet 30 sada 1 35 alai asa bue di atusi manang di jakon anak kota los hamuma hupasahat di bagasan bahasa Indonesia. Yohanes pasal 13 ayat 31 sampai 35 demikian firman Tuhan. Sesudah Judas pergi, berkatalah Yesus, sekarang anak manusia dipermuliakan dan Allah dipermuliakan di dalam dia. Jikalau Allah dipermuliakan di dalam dia, Allah akan mempermuliakan dia juga di dalam dirinya dan akan mempermuliakan dia dengan segera. Hai anak-anakku, hanya seketika saja lagi aku ada bersama kamu. Kamu akan mencari aku dan seperti yang telah kukatakan kepada orang-orang Yahudi, ke tempat aku pergi tidak mungkin kamu datang. Demikian pula aku mengatakannya sekarang juga kepada kamu. Aku memberikan perintah baru kepada kamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi. Sama seperti aku telah mengasihi kamu, demikian pula kamu harus saling mengasihi. Dengan demikian semua orang akan tahu bahwa kamu adalah murid-muridku, yaitu jikalau kamu saling mengasihi. Sampai di sana pembacaan firman Tuhan. Saudara-saudara atau anak-anak kami yang dikasihi Tuhan Yesus, kita bisa melihat bahwa nats ini dimulai dengan sesudah Yudas pergi. Artinya Yudas adalah murid yang bersama dengan dia,
yang sudah mendengar firman Tuhan, yang sudah melihat tanda mukjizat, tetapi Yudas bercabang hatinya, tetapi Judas dipenuhi dengan kelicikan, tetapi Judas menyerahkan Yesus kepada para tentara Rom dan Yahudi untuk disalibkan. Itu artinya Yudas tidak hidup di dalam firman itu artinya Yudas tidak memahami, memaknai atau membawa firman itu di dalam kehidupannya, sehingga dia tetap di dalam kegelapan. Untuk itu Yudas tidak diikutkan lagi dalam rangkaian keselamatan. Sehingga ketika Yudas pergi baru Yesus mengatakan pengajarannya lagi kepada mereka. Sehingga ketika Yudas sudah pergi baru Yesus menyampaikan perintah. Nah, ini yang harus kita camkan, terlebih kalian anak-anak kami, bahwa firman Tuhan sudah kalian pelajari, firman Tuhan sudah kalian dapat, dan selama setahun kita sudah bertemu dalam pembelajaran. Tapi oleh sebab itu jangan sampai pembelajaran itu hilang begitu saja. Maka hiduplah di dalam firman Tuhan. Nyatakan kebenaran firman Tuhan. Sehingga engkau tetap dalam rangkaian keselamatan yang Tuhan Yesus sampaikan. Kehidupan kita saat ini adalah buah daripada penyelamatan. Buah daripada anugerah keselamatan itu. Maka isilah itu dengan kebaikan. Isilah itu dan warnai, lukis hari-harimu dengan kebaikan, dengan firman Tuhan. Sehingga ketika engkau membuat kebaikan, Allah dipermuliakan dan engkau akan juga mendapat kemuliaan di tempat yang Tuhan sudah sediakan. Itu yang harus kalian ingat dan camkan di dalam perjalanan kehidupan. Karena sejak saat ini kalian akan menjadi saksi Kristus, kalian menyatakan iman dan menjadi pengikut yang setia. Bukan pengikut yang bercabang-cabang hatinya, bukan pengikut yang dipenuhi kuasa kegelapan, tapi pengikut yang hidup di dalam terang kebenaran firman Tuhan. Demikian juga para orang tua, bahwa sejak anak-anak kita ini kita menyatakan imannya, maka semakin besar jugalah tanggung jawab kita untuk tetap mengiring mereka di dalam kebenaran firman Tuhan, sehingga mereka tidak gampang goyah, sehingga mereka tidak gampang disesatkan oleh ajaran-ajaran atau roh-roh zaman. Nah, Yesus mengatakan, aku akan pergi. Dan tentu banyak orang bertanya, apakah kami boleh pergi? Dia sudah mengatakan kepada orang-orang Yahudi, kamu tidak bisa sampai ke tempat saya di mana saya pergi. Kemana dia? Setelah dia menunaikan tugasnya, dia sampai kepada Bapa. Setelah dia memberikan anugerah keselamatan itu, dia sampai kepada Bapa. Dan tentu engkau, kita sekalian akan sampai ke sana. Bagaimana caranya? Dia memberikan perintah. Dia tidak memberikan saran, tapi dia memberikan perintah. Yaitu, sebagaimana aku sudah mengasihi engkau, aku menyelamatkan engkau, aku menyelesaikan dosamu, maka engkau juga harus saling mengasihi. Dan inilah perintah itu. Karena ini perintah, maka harus didengar dan dilaksanakan. Dan itulah tanda orang percaya, hidup di dalam kasih. Hidup di dalam kasih artinya hidup di dalam Kristus. Anak-anak kami, selamat menjadi pengikut Kristus. Hiduplah di dalam Kristus, maka engkau bersama dengan orang tuamu, bersama dengan orang percaya, bersama dengan para malak surga, kelak bertemu di Firdaus, menyanyikan kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Amin. Terima kasih ya Tuhan buat berkat yang kau berikan bagi kami. Terima kasih ya Tuhan buat firman yang sudah disampaikan. Biarlah anak-anak kami ini menjadi saksi-saksi Kristus yang hidup, yang cerdas, tetapi juga yang beriman. Tuhan Yesus sertai mereka dalam perjalanan kehidupannya. Juga orang tua, sehingga mereka boleh menjadi orang tua yang tetap hidup di dalam Engkau, yang mau tetap mengarahkan anak-anak ini
ke jalan, ke kebenaran firman-Mu. Amin. Marindi mahita, huhut tapasaat ma piliata. Marindi mahita, laos jongjong mahamu. Marhiti-hiti guarni debata ama dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dot ton diparbadiai. Amen. Hamu alina toras nida danahon dida hamu do anak kon muna haholongan ni roh hamu na jongjong dison. Tama jumulu mandok moleate hamu sadari untuk dibata alani sudiasi ni rohana na sailaun. Ai di pangulu do nasida rasi rasa nuaing jala sanga di boto nasida hata ni dibata dot dalan Tuhan uluan. Alai tamado ingoton muna sadarion, aka pambayanan muna tu akan akun munaon. Edang di laut dibata kada danakot tuhamu, asadong dongan muna mangula ulaut sabing. Alai asa ditugu jala diajari hamudo nasida manghiuton hata ni dibata. Iro ben na dilehon. Ditangnya ko kamu do ganu para nakun munaon na say laut. Asa unang mago nasida, molo dihilala hamu, nuaeng, urang ni pabayanan muna, taringot tu akan akun munaon. Tamau duk kamu tu dibata manopoti salamuna martangi yang mahita alia manami amanina sanatar guar ama di banua gicang dot di tanoon saya tangihon ma tangyang namion jakon ma akadat danakon gabe anakonmu asima roham leon ma tondi parbadiai turohana sida asa gabe sisianmu nasida ro di saliling-liling na mulutung nahurang pambayanan namina saya laun tu nasida saya sesamai, saya unang matargasip na sida, jala unang loas mago manangise siyan na sida binain ni pangalaw nami. Asi maroham, satu tanganmu mana sida, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Natora sudul mahamu. Hamu akadak danak na hinaholongan ni debata na jongjong do hamu nuaing di jolo ni debata na mamereng torus tu bagasan rohamuna dot di jolo ni huriaun nunga di boto hamu belo modot sugu ni rohan ni debata dang terbaik kamu be marsidalian sugut di hari parhumani molo ingot rohamuna dia ka ari ninggolo munang salpu
Tama mandok moleate hamu tu de batalani asini rohana. Jala molo dingot hamu aka pambayanan munana suture. Ima neang dot langgus ni rohamuna tu natorasmu. Rodi saluhut dosamu. Tama marsak kamu sedarion marningoti. Buan maluhut na tu Tuhan Yesus asa disesa yala di mudarna. Nause umekop pardosa na manopoti dosana. Alai paubah hamu marohamuna. Uhud puka hamu maparanya nai baru olat ni sadarion. Asa dalanan muna dalan nagogoti na marhapatian Tuhan uluan si saliling nililing na. Atong alusi hamu mana husuk kutonon tu hamu. Dijolo ni debata dot dijolo ni akadongan na pumudison. Di parhatu tu roham do. Hata ni debata naginurohon muna say laun. Holani do dalam Tuhan uluani. Olo doho sian nasa roham tu mundalhon salut dosa. Jala olo doho tujulanon mangyuton hata ni debata. Rodi hasusuda di bohalmu. Olo doho makanguluhon haporsion nasi tongi. Nah hina tidakon ni huria Kristen Protestan sokon na tersurat di padan na robi. Dot di padan na baru. Atong namar padan doha munuaeng dot debata na badiyay. Dijolo ni huriaon. Tungungunang osehamu. Say burjuma hamu marningot salut nai. Asalam hot haporsion muna. Martang yang mahita. Alia manami jala debata nami. Surumaton di parbadia turohanami be. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Huleo kami marohanami bain inganan mulat nion rodi saliling nililing na. Suraton jala sahapi matusi sude naung huloi hami. Say paujung maulon na pinuk kami di bagasan rohanami. Ramoti mahami sa sudena. Unang tuhamaguan sugut manangises ya kamion. Tugu jala iring-iring mahami ganupari. Asa sahat hami Tuhan uluan na sora suda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hatindako kamu ma haporsen munai. Jauh pinur silam. Na tuat tuban waturu dung ditanam. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Dagingnya nong mate, dohot yang uluan nasora sudah. Amin. Duduk, maju ke depan satu-satu. Firman Tuhan bagi Maria Nauli. Sadarlah dan berjaga-jagalah. Lawanmu si iblis berjalan keliling sama seperti singa yang mengaum-ngaum dan mencari orang yang dapat ditelannya. 1 Petrus 5 ayat 8. Hayatilah firman Tuhan yang telah kau pelajari, sebab itulah kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, maka aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Jaloma pasu-pasu sian di bata mata. Dot sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot sian ton di parbadiai. Sai didongani maho maralohon nasanajat. Jala di pargogoi maho patu pahon nasanadingkan. Amin. Firman Tuhan bagi Nadia Gracia Abigail Situmeang. Sebab firman Allah hidup dan kuat dan lebih tajam daripada pedang bermata dua manapun. Ia menusuk amat dalam sampai memisahkan jiwa dan roh,
sendi-sendi dan sumsum. Ia sanggup membedakan pertimbangan dan pikiran hati kita. Ibrani 4 ayat 12. Hayatilah firman Tuhan yang telah engkau pelajari, sebab itulah kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, maka aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Jaloma pasu-pasu sian di bata mata, dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dot sian ton di parbadiai, saya didongani maho maralohon nasanajat, jala di pargugui maho, patu pahon nasana dinggan. Amin. Firman Tuhan bagi Nikolaus Benedik Hasiholan Panjaitan. Berbahagialah orang yang membawa damai, karena mereka akan disebut anak-anak Allah. Matius 5 ayat 9. Hayatilah firman Tuhan yang telah engkau pelajari, sebab itulah kehidupanmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, maka aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Jaloma pasu-pasu sian di bata mata, dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dot sian ton di parbadiai, saya didongani maho maralon nasana jat, jala di pargugui maho, patu pahon nasana dinggan. Amin. Marindi Mahita, anak-anak kami berdiri di tempat. Hamu napi narhamal di bata, nunga gabi dengan sahuria jala dengan sapanganak kamu, mangaton parbadanan nabadiai, na argasi tutudo hamu ditubus unang uloy hamu bedosa dot sibulis. Ramotan ni di bata do hamu maralon pangagoi, asal matok tong rohamu natu ibana, jala to gihonon na do hamu masuk tu harajaon banua gicangi. Amen. Martang yang mahita, alia manamina di banua gicang, asi marham di nasida napi nasaat moeng tuho ramoti manasida marhite-hite tod di parbadia sai pahot manasida di bagasan padan naung nioloan nasida sai parbadiai manasida di bagasan hatam asa tarida hapursen nasida tujulanon marhite-hite parange nadinggan. Amin. Tapa sahat ma pilihan natapapungon tu arupan diri bata martang yang mahita ali di bata manami na di banua gicang kodo haruruan ni salut silen-len na dinggan dot nasau libasa na maulitus upasat hami masian na nileon mitu hami pilihan na mituho sai jalo mai gabi uap na hukus di jolom pasu-pasu jalara moti maya sahu parasya kami pilihanon batimbulo na rajanmu di tengah-tengah di huriam dot di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadda hami godang ni silen-len mitu hami asalam girgir kami mandok melihat itu ko. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
nasana. Saat main tatu, jom minta. O Jesus nong sinian di hana pinarsilan roham tuk tung daulat nang ujung hutan hilang marutang hosani Iton odusanami asirohamu Jesus. Damai ni dibata nasumurung sian salu naroha iman nama ngaramoti ate-ate muna dot rohamuna. Marhite-hite Yesus Kristus. Amen. Martang yang mahita. Ale Tuhan dibata para si roha nasumurung amanami na dibanwa gicang. Asi maroham topot mahami na pungudison. Andorang hupangak kami non parpadanan na badiyay. Leon maton di parbadia tuganup hami. Asa dituwuhon haporsyon na mangulu di hami. Asa postitutu roha nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami. Para gogoy mahami matchodahod diri nami. Asa tarito kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Jalasa dituwuhon haporsyon na mangului. Saitaiti maroha nami asalam malungun hami tubanwa gicang. Asa saya masih holami paimai mahon haroroni Tuhan Yesus. Amen. Kita kanaung pinarhamaul ni dibata tasakap noeng mangaton parpadanan nabadiai. Di bahini tatimbang maju molo manang natau hita marulon nabadia. Asa una kona uhum manang isesian hitaon. Alai holan na uduk roha jalana manol soli rohana. Ala ni pambahenan na nasapure. Jalana manopoti dosana. Jalana porsea diasisan ni dosana pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan nabadiai. Alaya kana dohot marulon nabadia. Unang bedi oleh sibolis. Unang bedi dati mardosa. Tung padau hamu marohamu nasyani. Tunggu tapok kamu mahosom dot lateni roha. Alay paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate. Jalanang mulak manguluh makop hamu. Asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai. Di bahini tata kasih majolo rohata alusi hamu masukus kunon parjolo di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutu bumdot alani pangalasim di patik di bata molo di parhutu roham dogma olo namarsak do roham alani dosa mi jala di pangi do roham naing malua hon waing siad dosam molo songoni do roham dogma olo di parhatutu rohamdo naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa. Ibana naung mate dot mulak manguluh mokop ho mamursan jalamane sa dosam. Molo songon ido di parhatutu roham dogma olo. Olo doho manggotap ponsian roham lateni roha dot osom ni roha. Akup ni olo doho mardenggan dot halak na mangarsaki ho. Jalana olo doho manesa dosa ni donganmu. Songon na pinangido ni roham sesaun ni debata sudi dosam. Molo songoni roham dogma olo. Atong tapau duk be maruhata jala tatopoti masude dosa tanah gudangi. Martang yang mahita ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamuna. Ali Tuhan di bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ai jut-jut hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dot sugut. Molo balo conomu Tuhan hobar tu pambahenan nami. Alani godang asi dot holong ni roham dot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehon muhumokop kami alani do ubena hum kami mangido tuho. Asi maroham di hami. Sahi jalo mahami. Sahi sesa masude dosa nami jala leon ton di parbadia tuhami. Samargo kami mangalo nasa dosa. Dohot mangulaon na hobar tu lomoni roham. Saliling di tano ondo pehami. Amen. Atong hamu akan nama nopoti dosa muna. Jalan nama uas dia sini rohan ni debata. Sai sahat matu hamu nahina porseon muna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus udok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa salut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Anak do tondi parbadiai. Amen.
Ali amanamina di Banua Gicang, saya pinarba di Amagwarmu, saya Roma Harajonmu, saya saut malamuni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gicang. Leon ma di hamis sadarion hanguluan siapari, sesa dosa nami songon panesa nami, dosa didongan namar dosa Tuhan. Unang hami tugian tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ai horo na kuna harazaon, dot hagugun, rodia sangapon saliling dililingna. Amin. Udul mamu. Tangihok kamu ma tonani Tuhan Yesus taringot tu parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus sagu-sagu borngini ujutar jehi bana didok mamauliate, dungi di ponggol limai di parleon matua kasih siana huhut ma didok, jalo hamu ma jalapangan ma, dagi kudoina nileon tuha matian humokop hamu, baik kamu masongoni bain parningotan muna diau. Jala dungsun nasida mangan dibuat ma panginomani didok mamauliate, dungi didok nasida. Jalo hamu ma sude mahamu manginum siani, ia panginumanon, padan nai baru maon, marhite-hite budar hunanio sehon humakop hamu, baen hasesan ni dosa. Sai baik kamu masongoni, baen parningotan muna diau. Amen. Uriani Tuhan Yesus, jongjong mamu, nungara dibe, ida jala dai hamu ma dengan basan di debata. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu ma. Jala pangan ma. Dagi kudoi. Naung nilehon. Bahen hasesan ni dosa muna. Imana mangaramoti. Jalan apa hoton rohamu. Marha porseaun tuibana. Asa dihamu hanguluan nasa liling nililingna. Amin. Rotinya dimakan pastinya. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu, jala inum hamu ma. Sudah mahamu manginum siani. Mudar hudai nauni usehon, bahen hasesani dosa muna. Imana mangaramoti jalan apa hoton rohamu, marha porsiaon di ibana, asa dihamu, hanguluan nasa liling nililingna. Amin. Puji ma Tuhan di bata aleton diku jalan asa rohaku di bagasan mamuji kuarna nabadiai. Puji ma Tuhan di bata aleton diku jala unang tung halupaun dengan di basana sudina. Ibana domane sadu samsudina, jala ibana pamalu maka sahid musudina. Ibana palua kosam sian hamaguan jala dileon tuho dengan basa dot asini roha. Para si roha jala par dengan basa dot Tuhan di bata labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibain tuhita na hobbar tu dosata, jala dang dibalocon tuhita na hobbar tu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tu akana konnado. Asini rohani Tuhan debata tu akana maka biari ibana. Nunga takas dipatuduhon debata, holong ni rohana itu hita dinamate Kristus sumakop hita, uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuang senri masna, dunggabi parpitor hita hinorhon ni mudarnai, dibaheni
Sai pujian di pamangaku dot rohaku dot nasa pabahenaku do Tuhan di bata olat nion rodi saliling liling na. Amen. Marindi maita lau pasaton kiliata. Sai ihut tonokku Jesus. Sai hutanku Yesus, sai hutanku Yesus, saleleng-leleng naik, nang godang hapor suhun, sabagita madon, sai hutanku Yesus, saleleng-leleng naik. Sai hutanku Yesus, sai hutanku Yesus, saleleng-leleng naik, nang godang hapor suhun, sabagita madon, sai hutanku Yesus, saleleng-leleng. Ali di bata manamina di banua gicang, hodo haruan ni salhut silon leon nadinggan dot nasoli basa namaulitus. Hupasat hami masian nani leon mitu hami, pilihan nami tuho. Sai calo mai kebe uap na hukus di jolom, pasu-pasu mai jalara moti. Sahu parahasia kami pilihan non pati bulu narajonmu di tonga-tonga di uriam dot di portibion. Buhai marohanami, marhiti-hiti totim. Asalam putada hami godang ni silon leon midi hami. Asalam birgir hami mandok moliati tuho. Mari di Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di banua gicang, saya pinar badia maguarmu, saya rumah rajonmu, saya saut malomoni roham di banua tungaun songon na di banua gicang. Leon matu ami sedarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa didongan namar dosa Tuhan. Punang kami tugion tu panguncunan, palu ama misian pangaku. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Di sedakot Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midawa. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutod di munabi. Udul mamu. Pengumuman pemenang yang terbaik ya? Nggak ada ya? Nggak ada. Ya, ayo adik-adik kita berfoto.